Aku kini sadang manampak sabuah talago ko, kecek Nabi. Nampak dek ambo talago. Talago ko airnyo bukan main nikmatnyo. Dak ka diagiahan untuak urang di dunia doh. Nan ka mandapek aia ko, nan ka minum di aia talago ko nanti adolah saudaro aku, kato Nabi. Batanyo sahabat ka Nabi, "Siapo saudara engkau tu, Rasulullah? Jadi kami ko dak saudaro engkau doh. Lah takai ko kami mati-matian mamparjuangkan, mambela engkau, mamparjuangkan agamo. Harta, nyawa lah ambo agiahan untuak parjuangan agamo, untuak mambela engkau. Indak ko saudaro engkau kami ko, Rasulullah?" kato sahabat. "Bukan, kalian bukan saudaro aku, kalian sahabat aku." "Ah, siapo saudaro engkau tu, Rasulullah?" "Saudaro aku tu adolah urang nan tak basuo jo aku, tapi inyo baiman kapado aku, inyo mancintai aku." Ah, siapo urang itu? Kito kini ko. Basuo jo Nabi tidak, baagamo manuruik Nabi juo kito. Tiok bulan Maulud kito peringati ari lahirnyo, tando cinto kito ka Nabi. Ah, apolah kito. Mudah-mudahan kito andaknyo. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum bapak dan kaum ibu, hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, hamba-hamba Allah yang berbahagia. Kambali kito ulang baliak basyukur ateh namo kito hamba Allah dengan lafaz Alhamdulillah. Awak malam kini bisa basuo dalam Masjid Al Hidayah, itu. Desa Taratak Banca, Kecamatan Silungkang, Kodiak, Sawahlunto. Hah? Kodiak kota itu juo, no? Ada. Awak kini sadang live masuak YouTube. Dunsanak awak nan di rantau bisa mancaliak urang kampuang, eh. Nah, oh, Maulud Nabi urang di kampuang, ya. Jadi nak dadah. Salawat beriring salam untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hui, kato Nabi, urang nan paliang kikik, nan paliang cekek, sampilik koreng. Urang nan apobilo namo Nabi disobuik, inyo mangango-ngango ajo. Inyo dak berselawat. Jadi, nak janyo kecek kito urang sampilik, urang cekek dek Tuhan, dek Nabi, kito ulang baliak. Mari kito bersalawat untuak Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dalam kitab Mukasyifatul Qulub dikatokan, siapo nan bersalawat sakali ka Nabi Muhammad, malaikat di langik mandoakan inyo 10 kali kebaikan untuak awak. Bapo hebat dek dah. Nan bautang lansai utang indak, eh. Amin. Amin. Oh, lah doh. Nan jomblo, doh pasangan sudah iko ndak, eh. Tu nu paling banyak amin kan. Nan sakik, sehat ndak, yo? Banyak tu, 10 doa tu. Tapi entah apo tu, kasih Allah. Bapak Ibu, jangan, Ibu. Baronak kalau lah tapauik di umpuik panjang, nyo dak ebo, dak kenyak kaken coliak le doh. Awak kan lah nyo pauik di umpuik panjang dek ketua PKK tadi tu, ha. Nyo agiah kue. Kalau tapauik den buek panjang otok leh. Nah, makan basamo-samo, mangecek baganti-ganti. Anak-anak, beko di ujuang caramah ado parsoalan. Ui, ado parsoalan, ado tanyo. Siapo nan dapek tanyo, beko nan manjawek, nyo agiah pitih 1.000 dek ibu ketua PKK. Hanyo nan ngecek kini utang mah. Ah, nomor duo dapek pertanyaan, beko dapek jawabannyo, ketua pengurus OSIS bayia ko. Apo buek utang? Lah, kito ngaji lai, Bu? Ambo kaji lai? Ah, mati wak lu, ambo kaji. Sandi kaji kito malam kini, Nabi mangatokan, "Man ahabbani kana ma'ani fil jannah." Siapo nan cinto kabake aku, mako urang tu bisuak jo aku samo-samo dalam sarugo. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid Nabi tahun kini, iko bukti baso kito cinto ka Rasul, dan iko tiket kito masuak sarugo basamo-samo kito jo Rasulullah andaknyo. Amin ya rabbal alamin. Kito masuak ka pangajian kito. Maulid Nabi, mamperingati ari lahirnyo Nabi kito. Maulud Nabi, melahirkan kembali Nabi kito. Maulid, memperingati hari lahir. Maulud, melahirkan kembali Nabi awak. Mano nan ka kito pakai, itu tasorah kito. Nan jaleh Nabi kito usang-usang dipabarui, lapuak-lapuak kito kajangi. Tu hadirkan baliak. Kato mandiangko Soekarno, orang bangsa yang besar adalah bangsa yang tak pernah melupakan sejarah. Tak kenal maka tak tahu, tak tahu maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Baapo cinto ka tibo ka Rasul, awak dak tahu jo Rasul tu doh. Tapi kok ditanyo urang kito, artis Korea, ah, banyak nan tahu kini. Tapi ditanyo urang kito, siapo apak Nabi Muhammad? Lai tahu urang kito? Siapo? Muhammad bin Abdullah. Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdul Muttalib bin, ha, ngano. Abdul Muttalib bin Hasyim. Hasyim bin Abdi Manaf. Abdi Manaf bin Qusai. Qusai bin Kilab. Kilab bin Lu'ai bin Murrah bin Ka'ab. Oh, panjang rancinyo. Dak tahu dah, lah. Untuang lai tibo kini. Tahu setidaknyo singgo Hasyim. Ako min pakaro, Pak. Nah. Kito mangaji kini lai tolok sajam. Kito mulai jam 8 tadi. 2 jam. 3 jam, 4 jam lai tolok. Sampai jam 1 lai tolok. Di ambo dak tolok. Ha, kaji kito Maulid Nabi, maulang baliak lahirnyo Nabi kito. Kito buka sejarah lamo, tahukah kito siapo urang nan partamo mambuek Maulid Nabi ko? Lai tahu? Banyak urang mangecek peringatan Maulid Nabi ko bid'ah. Kullu bid'atin dolalah, kullu dolalah finnar. Setiap yang bid'ah sosek, setiap nan sosek masuak naroko, katonyo. Karano inyo dak tahu sejarah, apo intinyo. Memang dak disuruah dek Nabi dulu doh. Peringati hari lahir ambo, memang Nabi dak pernah mangecek. Karano Nabi dak gilo bangga, gilo kuaso, ndak. Tapi pulang kapado kito. Sedangkan hari peringatan kemerdekaan negara kito, tiok tahun kito peringati. Merah kalender. Kito upacara kito. Hari pahlawan kito peringati. Apolagi ko Nabi awak. Di akhirat nanti dak ado nan bisa maagiah syafaat kecuali Nabi awak nanti, Rasulullah. Ah, itu dak ka kito peringati, kurang aja kito sebagai umatnyo. Urang nan partamo mamperingati peringatan Maulid Nabi ko adolah Abu Bakar. Lah maningga Nabi awak, di Madinah Abu Bakar nyo peringati hari kelahiran Nabi awak. Tapi wakatu Abu Bakar mamperingati Maulid Nabi, alun barami-rami lai doh. Alun resmi lai doh. Nyo sorang ajo nyo. Baa caro deh, nyo perbanyak salawat, nyo kenang Rasulullah. Abu Bakar nan partamo. Nan kaduo, urang nan mamperingati Maulid, mambuek acara Maulid Nabi ko, Sultan, Rajo, Rajo Muzaffar wakatu itu. Ko nan ka kito ingek, baso nan peringati nan partamo, Rajo Muzaffar. Apo dek tobik di utak Rajo Muzaffar nak mamperingati hari lahir Nabi ko? Wakatu itu Islam sadang mundur. Urang lah larut dengan kahidupan duniawi sajo. Lah mulai lupo kacintaan ka Rasulullah, dak bagitulah lai doh. Nan barsalawat ka Nabi lah mulai bakurang pulo. Tobik aka dek rajo tadi, nyo imbau sakalian ahli sajarah. Nyo imbau sakalian seniman, tukang syair. Apo kato baliau di istana? "O Pak, ko piti untuak Apak pambali karoteh, ko piti pambali dawek, ko piti untuak honor Apak salamo bartugas. Tolong catat sejarah kelahiran Rasulullah, buek kitab masing-masing. Siapo nan paliang rancak nanti karangannyo diagiah hadiah." Oh, bapurulah urang ko. Samangek mangarang kitab. Lahirlah wakatu itu kitab Fathus Somad, kitab Barzanji, kitab Sarah Palanam, kitab Nurul Yakin, banyak kitab yang membukukan sejarah kelahiran Nabi awak. Nan sampai ka kampuang kito, nan gak populernyo banyak, tapi nan populer duo, Sarah Palanam dan Barzanji. Tandonyo mudah. Kalau di nagari tu urang mambaco Sarah Palanam, tu alirannyo tarikat Satariah. Urang tuo-tuo awak dulu kan duo ajo aliran. Lun ado NU, Muhammadiyah, FPI, macam-macam ko lun ado lai doh. Nan ado Naksabandi, Satariah. Urang Satariah, apabilo datang bulan Maulud, nyo mambaco dikie Sarah Palanam. Badikie namonyo deh. Kalau urang Naksabandiah, nyo katiko bulan Maulud datang, nyo mambaco Barzanji. Siko apo nan dipakai dek awak? Barzanji. Barati urang tuo-tuo awak baraliran tarikat Naksabandiah. Suluk dahulu urang tuo-tuo. Iyo, batua? Kan ndak salah ambo tu. Tu sejarah tu. Kalau dulu kan duo pakai, Buya. Kini nan Maulid tu lah ilang, ndak ado duit. Kini lah banyak tukang sonji nan bi mati, pewarisnyo dak lo bi ado lai doh. Iyo, batua ndak? Lai ado nan pandai basanji siko, Pak? Al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Ado tu nah. Abtadi'u imla bismi zatil aliyah. Mustadiran faidul barakati wa analah wa aula. Ya, tu, Pak. Wa usalli wa usallimu mausufi bitaqwa. Oh, dapek lah namonyo. Berarti samo kitonyo, Pak. Urang tuo-tuo kito berarti pewaris tarikat Naksabandiah. Duo tu dulu di Minangkabau. Kalau urang Satari mambaco Sarah Palanam, nanti marhaban togak, ya gitu. Nah, marhaban, apo makna marhaban? Sudah walamma tamamin, sabalum wa muhayyang, kasam suka tu ya. Nah, kito togak. Marhaban ya nurul aini, ya marhaban, marhaban ya yauma marhaban, ya yauma marhaban. Cubo dek buka kakak tu. Tradisi tu bangkit kambali. Barzanji tu. Lah, sabagian, alhamdulillah. Barzanji tu sejarah kelahiran Nabi. Partamo, al-jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Sarugo dan kanikmatannyo disadiokan bagi urang nan lai basalawat ka Nabi awak. Itu isi. Masuak. Wa ba'du fa aqulu wa Sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bani Abdullah bin, itu apa? Ya. Ha, tu ranji Nabi Muhammad. Walamma tamamin, ya, walamma tamamin lah, ya. Walamma arada. Walamma arada lu, hari kelahiran Nabi. Walamma tamamin tu lah lahia Nabi. Nabi lah lahia, awak togak samo-samo. Seolah-olah Nabi lah lahia, hormat awak. Datang Pak Camat, datang Pak Bupati, datang Pak Wali Kota, togak kito samo-samo, itu dah manyambut. Ha, Nabi lahir, tu mangko dek togak lo urang nan mambaco barzanji tu. Marhaban, selamat datang ya Rasulullah. Dak sumbarang nyo buek dek urang tuo tu lo. Tapi awak dasar utak batu, ati pokak, pakai celo itu bid'ah. Mangapo togak-togak tu? Lah salah lo urang. Wujudnyo apo? Datang arwah Rasulullah, roh Rasulullah, sonang atinyo. Nabi mangatokan, ambo sampai di Madinah, di sabalah kuburan Rasulullah, ambo berdoa. Ambo anggap ambo sadang mangecek jo Rasulullah. Ya Rasulullah, nan ado di kiri aku. Ambo lah sampai kamari, Rasulullah. Ambo buek takah mangecek, baadok-adok takah jo pauti ni lah. Agamo engkau lah sampai ka kampuang kami, Rasulullah, tun di Sumatera, di Pulau Sumatera, di Minangkabau, di Palangki, kato ambo. Dek itulah ambo datang kamari, Rasulullah. Tolong aku, ya aku umat engkau nanti di akhirat, Rasulullah. Langsuang ambo mangecek. Ambo buek takah awak basobok jo baliau. Kanapo? Karano Rasulullah sandiri mangatokan, "Setiap salam yang kalian sampaikan kepadaku, semuanya sampai, semuanya aku jawab." Cuma dek awak dak tadanga. Nan lah haji, nan ka pai haji, nan ka pai umroh nanti, cubo nanti sampai di Raudhah, di Madinah, dakek kuburan Nabi, katokan itu dek awak. "Tolong akui nanti di padang mahsyar, ya Rasulullah, aku ko yo umat engkau." Rasulullah tadanga dek, nyo jawek dek Rasulullah. Mudah-mudahan kito nan ado dalam masajik ko sampai ka Tanah Suci dan berkunjung ka kuburan Rasul handaknyo. Amin ya rabbal alamin. Amin ka lah, Nek. Ah, tapi lo kapo, iyo corona kini mah. Dak ado corona-corona tu doh. Kunci corona nak ilang mudah. Jan di-swab-swab juo awak, dak ado corona tu. Kok mati, mati sajak dulunyo. Sajak Nabi Adam lah ado mati sampai kini. Tu apo lo ditakuik? Ainama takunu yudrikumul maut, lau kuntum fi burujim musayyadah. Nan mati ka mandatangi kamu, di mano pun kamu barado, sakalipun kalian manyuruak di dalam peti bosi, kato Tuhan. Di dalam peti bosi lai dapek juo deh, kunulah jo masker kain soleh. Sangenek bona pelindung e, Pak. Sedangkan dek peti bosi, jo las mambukak e tu, baguguah jo martel, untuak tu ka pocah. Lai dapek je dek maut. Apolagi ko. Adi jan masker-masker juo lai, dak ka tambek dek itu doh. Buka, kuih, buka. Nah, peringatan Maulid Nabi yang pertama adalah Rajo Muzaffar. Di wakatu itu lahirlah kitab-kitab sejarah Nabi. Sampai kitab tu ka kito. Apo isi kitab tu? Samo, tapi balain sobuik. Apo dek bo? Oh. Nah. Samo isinyo sejarah kelahiran Nabi awaknyo. Cuma balain bahaso, balain syair, balain sobuik itu. Isinyo samo, sejarah kelahiran Nabi. Ha, kini kito ambiak kitab Fathus Somad. Nan ka ambo sejarah kini nan barado dalam kitab Fathus Somad dan kitab Al-Barzanji. Ha, tu kaji kito kini. Bapo malahirkan Nabi, kok iyo peringatan maulud kito, maulid Nabi kito, tantu sejarah Nabi kito buka. Ha, iyo suai. Suai. Ha, suai, mantap. Nabi ka lahir, kito lahirkan kini Nabi Muhammad. Tujuan apo? Nak datang cinto ka Nabi. Ui, tengok tajuk. Ko dapek hadiah ko? Tanyo ado. Pertanyaan ustaz ado beko di akhir ceramah. Lah, Nabi awak kelebihannyo daripado nabi-nabi nan lain, alun lahir Nabi awak lai doh, namoe lah disobuik-sobuik talabiah dulu. Lun ado tubuah lai doh, nan inyo lah dibaco-baco. Karamaik Nabi tu lah ado sajak dahulu. Alun ado tubuahnyo lai doh. Nan rohnyo dulu diciptakan dek Allah. Nan partamo diciptakan dek Rasulullah, dek Tuhan, adolah ruh Nabi banamo Nur Muhammad. Dari situ asa sakalian asa, pokok sakalian pokok, asa mulo sakalian alam dari Nur Muhammad dahulu. Jadi, tibo Angku Pendeta, Angku Ujang, Ustaz John, selamat datang. Ustaz iko aja tibo lai tacangang kito, apalagi roh Nabi Muhammad yang kito hadirkan. Tu ustaz-ustaz saperjuangan yang bawa samo pondok. Izin, Ustaz. Urang kayo. Di mana tadi ziarah, Pak? Nan partamo diciptakan dek Allah Ta'ala, Allah, "Kuntu kanzan makhfiyan," aku adalah perbandaran tersembunyi, kato Tuhan. Aku ingin dikenal. Nyo sorang nyo. Bapo nyo ka dikenal? Ka mano nyo ka mamparkenalkan diri? Nyo ciptakan makhluk nan partamo, yaitu Nur Muhammad. Nur Muhammad nan nyo buek nan partamo. Nur Muhammad baru, nur baru. Ompek wujud kaasalannyo, wujud alemu nur suhud. Wujud ado Nur Muhammad, alemu mangatahui Nur Muhammad, suhud mamandang Nur Muhammad, nur bacahayo Nur Muhammad. Cahayo di ateh cahayo, anta samsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri. Engkau laksana bulan, engkau laksana matahari, engkau cahaya di atas cahaya. Nur Muhammad baru. Awalnyo tu Nur Muhammad. Akhirnyo tu Muhammad anak Abdullah nan lahir di akhir zaman nanti. Nabi Rasul nan ka-25. "Ana min nurillahi," kato Nabi. "Aku dari nur Allah, wa alam minni," dan alam nan banyak ko dari ambo asalnyo. Bumi, langik, sarugo, narako, malaikat, sagalo ruh dari Nur Muhammad asa sajo. Iyo, batua, Pak? Takok ado lo nan manumpang kaji tu, eh. Dari Nur Muhammad asa sajo, eh. Adam diciptakan, sarugo diciptakan, narako diciptakan, bumi diciptakan. Takalo Adam diciptakan, Adam ditompo dalam sarugo, ditompo Jibrail. Lah jadi urang Adam, lah diciptakan lo Siti Hawa. Lah sonang ati Adam. Nak manyentuh Siti Hawa Nabi Adam awak ko, niniak awak ko ka nyo sentuh niniak Adam. Oh, lun buliah lai, nikah lu, kato Tuhan. Apo nikahnyo? Nan manikahkan Allah, nan jadi wali Jibril, sosi malaikat nan banyak dalam sarugo. Maharnyo bersalawat Nabi Adam ka Nabi Muhammad. Padahal Nabi Muhammad lun ado lai. Tu mahar kok ditanyo urang awak nanti. Siapo nan manikah Nabi Adam jo Siti Hawa? Allah. Siapo walinyo? Jibril. Siapo sosinyo? Malaikat nan banyak dalam sarugo. Apo maharnyo? Barsalawat ka Nabi Muhammad. Padahal Nabi Muhammad lun ado doh, Mak. Tubuah lun ado lai doh. Batanyo Adam ka Jibril, "Siapo Muhammad ko sabananyo?" Sabab dalam sarugo tatulih, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tidak ada Tuhan selain Allah, Muhammad Rasulullah." Ah, siapo Muhammad ko? Sadangkan manusia partamo awak, kato Adam. Nyo jawek dek Jibril, "Inyo tu namoe dulu. Nur e barunyo, tubuah isuak anak cucu engkau tu, Adam. Kini rohnyo baru ado, dari situ kito. Nur baru, dari situnyo suruhan kini lu, lun batubuah doh." Lah ado Nabi Adam, lah turun Nabi Adam ka bumi, lah kombang. Lah kombang manusia. Lah diutus Nabi Adam, Idris, Nuh, lah banyak nabi. Tibo di Nabi Ibrahim. Ibrahim baranak Ismail. Ismail baranak Adnan. Adnan baranak Nizar. Apo ranji-ranji Nabi Muhammad. Kito tibokan ka kakek baliau, Abdul Muthalib. Abdul Muthalib kakek Nabi Muhammad. Nabi Muhammad apak kan Abdullah. Abdullah bapaknyo Abdul Muthalib. Abdul Muthalib sawakatu itu baranak sambilan urang baru. Jantan anak sambilan. Katiko Abdul Muthalib baranak sambilan, bernazarlah Abdul Muthalib. Apo nazarnyo? Kalau lah ambo diagiah anak, digonokan anak ambo 10, agiahlah ambo anak, ya Tuhan, 10, cukuikan anak ambo 10. Senjang lo sambilan, ah. Cukuikan 10 teh. Kalau sempat ambo baranak 10, ambo bajanji ka ambo dobiah sorang. Tu nazar Abdul Muttalib, dalam kitab Fathus Somad dicaritokan. Kalau ambo baranak 10, ambo dobiah sorang. Tu nazarnyo. Sumpah satianyo. Dikabuang batang kalantak, dikuduang sambilan jari. Barakat doa jo pintak, masonyo kondak lai babori. Iyo dapek anak 10. Nan ka-10 tu Abdullah. Jadi apak Nabi Muhammad ko nan paliang bonsu anak Abdul Muttalib. Lahia anak Abdullah, lah 10 anak. Takona lah dek Abdul Muttalib janji, nazarnyo, baso awak ka mandobiah sorang. Lah, anak lah 10 kini, ya. Tantu dituntuik dek nazar lai. Nyo ambiak lah boto atau kaleng, nyo tuli namo anak ka-10-nyo. Abul Ka'bah, Abu, anak-anak banyak, Hamzah, Abu Talib, tu anaknyo tu. Dimasuakan ka dalam namo anak nan 10. Dikuncang, cando ibu-ibu manguncang julo-julo. Ha. Kalau jak dulu kiro manguncang julo-julo. Nyo undi. Siapo anak nan ka didobiah? Tu dak mungkin dipiliah aja doh, dikuncang dulu. Dituang. Ha, kalua namo anak sorang. Abdullah. Apak Nabi Muhammad nan ka babunuah. Ko dak iyo doh. Iko si bonsu nan dak ka baradiak lai, anak kasayangan. Lubuak ati tapian mato, dak tolong mandobiah iko doh, ko anak bonsu ko. Digulung baliak tu caliak wak lai dak tolong masuak dia. Ulang kuncang eh. Dituang. Ha. 10 kali dikuncang, Abdullah ka-10 kali nan kalua namonyo. Ah, ko dak iyo ko doh. Ko buah hati, anak kasayangan si Abdullah ko dak mungkin didobiah doh. Paniknyo. Galau Barbie. Nyo kadukan ka dukun kampuang urang jahiliah wakatu itu di Abdul Muttalib. Mintak sifat, mintak pandapek ka paranormal, urang pandai. Dukun ko kan acok disobuik urang pandai dek kito, dah. Kalau kito datang ka dukun, ka urang pandai, berarti kito, tu kito urang bodoh. Inyo nan pandai, tu awak. Alah. Jadi, kalau dipateh, jan omong inyo bodoh lai. Kan kito acok manyabuik dukun ko ka urang pandai. Datanglah ka urang pandai, batanyolah ka urang pandai. Nah, berarti inyo nan pandai, awak nan bodoh. Ah, ino-ino lah dek kito. Datang Abdul Muttalib ka urang pandai kota Mekah, mintak sipek, mintak pandapek. "Oh, Mak Dukun, ambo dulu banazar. Anak ambo sambilan, kalau cukuik anak ambo 10, ambo banazar ka ambo dobiah sorang. Kini iyo lah cukuik 10. Baapo aka lai? Tiok ambo undi namo si Abdullah nan kalua. Abdullah ko anak kasayangan. Ambo dak tega mandobiahnyo doh. Ah, tolong agiah ambo solusi." Nyo tonong lah dek Mak Dukun. Nyo pandang jo siriah tanyo, nyo boda ati pinang. Ha, itu contoh, eh. Contoh, contoh dukun kampuang awak. Pandang aku, pandang Allah, pandang Muhammad, pandang Baginda Rasulullah. Hai, kutiko mayo bagorak-gorik malengkau kato kajo. Ha, itu contoh, eh. Ya, iyo, nah, doh. Ha, dapek jawaban. Babeliang kopek limau, baroyak aia di piriang, dapek jawaban. Engkau bisa dak mandobiah Abdullah dengan syarat engkau tebus si Abdullah ko 100 ekor unta. Nyo dobiah 100 ikua unto, nyo masak, nyo jamu urang sajazirah Arab dek Abdul Muttalib. Unto tu siku 70 juta rago, Pak. 70 juta kali 100, 7 M. 7 miliar. Iyo kayo Abdul Muttalib ko kironyo. Kakek Nabi Muhammad urang kayo baraso. Demi Abdullah, bia habih, bialah tandeh, hati den kanai, ka baa juo mampartahankan Abdullah. Lah tatabuih Abdullah, Abdullah lah bebas dari hukuman. Abdullah lah digodangkan, ari baganti, musim batuka, lah godang Abdullah tibo di umur 16 tahun. 16 tahun umur Abdullah sadang bujang gagah, bujang badongkang, sadang elok bona. Abdullah biasonyo, baapo model anak-anak Arab biaso, model itu lo nyo. Wakatu umua 16 tahun, dititipkanlah bijo atau tampang nan ka jadi Nabi Muhammad tu, ah. Nur nan dulu tu, ah. Lai mangarati? Nur nan dulu tasuok, kini ka dizahirkan lai. Ah, dilatakkan di dalam tulang sulbi Abdullah. Ibu ketahuilah, nan manganduang tu dak kaum ibu nan partamo. Kaum bapak nan partamo manganduang. Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi wat taraib. Berpikirlah kalian, wahai manusia, dari mano kalian dijadikan? Kalian dijadikan dari air yang terpancar dari tulang sulbi laki-laki, wat taraib, dan tulang dado dek perempuan. Kaum bapak nan manganduang sapertamo. Iyo tu dak, Pak? Kaum bapak manganduang nan pertamo. Nutfah namonyo, di tulang sulbi talataknyo. Diambiaklah nur nan ka jadi Nabi Muhammad tu dek Allah, dilatakkan di tulang sulbi Abdullah. Nur nan cemerlang, nur di ateh nur, cahayo di ateh cahayo, itu nan talatak dalam tubuah Abdullah. Onde mancahayo Abdullah, katonyo. Gagah. Di ateh pado bulan, di ateh pado matoari. Cahayo apo kito sabuik? Ah, di ateh pado cahayo tu. Cahayo nan paliang cemerlang, ah, di ateh itu, ah. Ah, itu nan ado di dalam tubuah Abdullah. Gagah, mancahayo, basinar Abdullah ni. Sahinggo, dek inyo manganduang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad tu, ah, gagah inyo dek. Batanyo ambo ciek, Bu, siapo urang nan paliang rancak biaso dalam sajarah tadonga dek awak? Nabi Yusuf. Nabi Yusuf dek kagagahnyo, ibu-ibu PKK disuruah duduak diagiah mangga, diagiah pisau tajam, disuruah kubak. Sudah tu disuruah lalu Yusuf bajalan di muko tu. Yusuf lalu, onde gagah nak siapo lai ko? Ha, dak buah nan bakorek lai doh. Tangannyo nyo pontong. Dak taraso dek doh. Apo itu dek kaganteng ya? Ha, lah luko-luko. Yusuf lah ilang, ah, baru taraso. Tapi itu Quran babarito, nah. Ha, tu ganteng Nabi Yusuf. Iyo gagah. Tapi dongai carito ko lu. Alun tontu tah Yusuf tah indak nan ganteng ko. Abdullah umua 16 taun sadang bujang gagah, manganduang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad, gagah bukan main, mancahayo, cahayo di ateh cahayo, nur di ateh nur, itu nan ado dalam tulang sulbinyo. Gagah. Mandi tak basah, tidur tak nyenyak, dek mamikian Abdullah nak kawin ka Abdullah. Mabuak sitawang-tawang urang nak kawin ka Abdullah. Iyo gagah Abdullah. Pakasiahnyo bukan nan kawe, bukan nan kantau. Nan asli Tuhan malatakan ka dalam tulang sulbi. Nah, gilo urang nak kawin deh. Dek awak pakasiah nan kawe, nan kantau nan banyak. Itu dah, Pak. Sorai aku jikok sarumpun, aku tanam batimba jalan, pakaian lah tasusun, pamani lah di dalam. Sari mani tangguli mani, bukan tangguli nan paliang mani, tapi aku nan paliang mani dipandang sidang anak manusia. Umua gilo, enggak gilo juo, barakat la ilaha illallah. Urang tak ado nan pandai ati doh. Dak juo pandai ati kan? Apo sabab? Karano nan kawe, nan kantau. Nan palsu, nan icak-icak, pantun-pantun, nan batawa tu yo dak mampu, ye. Dek Abdullah, Tuhan bona nan malatakan ka dalam tulang sulbinyo. Ah, nur nan nyo kanduang di badan, mancahayo. Dalam kitab Fathus Somad dicaritokan, baso kalau Abdullah bajalan pado malam hari, mancahayo tu tompek. Kan kolam tu, bajalan inyo tu, mancahayo nampak. Gilo urang nak kawin, gilo urang dek. Anak gadih lah mabuak sado alai. Awak yo Abdullah juo nyo. Cino di Padang pakai baya, paniti tido di dadonyo. Kok indak jadi sayang ka Abdullah di dunia, dalam kubua yo ka den ambek juo. Iyo, parah mabuak urang dek ka Abdullah. Ah, basuolah jodoh Abdullah. Sajazirah Arab urang koneh ati, sorang tompek tambatan hatinyo, yaitu Aminah, ande Nabi Muhammad. Kan bitu nah? Kawin Abdullah jo Aminah. Eboh kota Mokah, eboh Jazirah Arab, buni lo bapindah. Abdullah nan pujaan hati lah kawin jo parampuan lain. Onde heboh. Bapo hebohnyo? Dalam kitab Fathus Somad dicaritokan, 100 urang anak gadih kota Mokah mati kojang mandanga kaba Abdullah kawin jo Aminah. Oh. 200 urang anak gadih di kota Mokah pingsan mandanga kaba Abdullah. Jadi 300 korbannyo. Ah, mano ka gagah pado Yusuf lah? Dek Yusuf lai pontong-pontong jadi urangnyo. Tapi dek Abdullah, mati urang dek. Urang hebat dek. Karano nur nan ka jadi Nabi Muhammad tu ado di inyo. Hebat inyo, ganteng inyo, gagah inyo. Inyo kawin, inyo merit, urang mati, urang pingsan dek inyo. Yeni, lah dapek kaba, Yen, Yen? Apo, Yus? Abdullah nan kito idamkan tu lah kawin. Ah. Apo hebat, eh? Mati kojang, urang dak stroke, dia dah mati kojang, mati serang spor jantuang. Hebat, eh, gagah Abdullah, yo mabuk urang. Ulun artis-artis kini ko leh. Ah, Abdullah mati urang dek. 200 urang pingsan. Nan pingsan ko, di antaro nan pingsan, ado sorang anak gadih nan banamo Khadijah. Khadijah sadar dari pingsan, poniang-poniang pikek, apo kecek Khadijah? Oh, dah dapek apak e, anak e bagai lah bisuak e, kecek Khadijah. Amin, kato Jibril. Iyo buliah pintak e. Khadijah umua 40, Nabi Muhammad umua 25. Kan basobok je jadi lah. Ha. Termasuk Khadijah nan tergila-gila ka ayah Nabi Muhammad, ka Abdullah. Lah kawin Aminah jo Abdullah. Lah pindah bijo nan ka jadi Nabi Muhammad tu ka dalam rahim Aminah. Lai paham? Ndak paham sudah, mati. Mati lah. Lah pindah bijo nan ka jadi Nabi Muhammad tu dari tulang sulbi Abdullah ka rahim Aminah di kandungan. Di kandungan 3 bulan Nabi Muhammad dikanduang dek bundonyo, Abdullah meninggal dunia, berpulang ke rahmatullah di Madinah. Jadi Nabi awak dalam poruik lu lah yatim. Oh, 3 bulan baru dikanduang dek bundo, lah sah ka jadi manusia. Lah sah kandungan ko, janinnyo ka jadi manusia. Abdullah dijapuik dek Tuhan. Jadi Abdullah ko diciptakan, aturannyo ka dibunuah tadi, diciptakan, dipertahankan dek Allah, memang untuk manganduang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad tu. Bijo nan ka jadi Nabi Muhammad ko terurai dari sulbi nabi-nabi. Di antaronyo, Abdullah manganduang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad gagah ganteng. Naiak ka ateh, ka kakek-kakek baliau, tibo di Ismail. Ismail manganduang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad, dak tolok dek pisau doh, katiko didobiah dek Ibrahim. Ibrahim dulu manganduang bijo nan ka jadi Nabi Muhammad tu, dak dimakan dek api tu. Ka dipanggang dek Namrud, yo, karano ado bijo nan ka jadi Nabi Muhammad tu. Dek kito, kok duduak lo dek kito nan Nur Muhammad tu, ah. Ha, jankan konai api, dek corona kini dak tolok kito. La ilaha illallah benteng aku. Siapo nan masuak ka dalam la ilaha illallah, aman. Cuma kito lah dak takuik, dak picayo kito tu. Labiah takuik kito ka virus daripado ka Tuhan. Tuhan mangatokan, "Inna auliyaullah la khaufun wa la hum yahzanun." Urang nan dekat kapado Allah, tidak ada gentar, tidak ada takut. La khaufun wa la hum la yahzanun. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Mano nan Allah bersama kita? Sifat nan ado di awak, sifat ma'ani nan tujuah. Hayat aku, hayat Allah sandirinyo. Kudarat aku, kudarat Allah, kudarat Tuhan sandirinyo. Iradat aku, iradat Allah, iradat Tuhan sandirinyo. Sami aku, sami Allah, sami Tuhan sandirinyo. Basir aku lah basir Allah, basir Tuhan sandirinyo. Liek baju kaji tu kini, Pak? Indak lah, ya? Dulunyo. Sifat ma'ani nan tujuah. Muhammad ado di awak. Bukan barabah mamakan padi, barabah makan nasi. Nabi ka duduak, bukan di Makkah Muhammad mati, Muhammad kini nyo sadang duduak. Lahia Muhammad kito kini, dak, Pak? Dek kito kadang iko nan lah tingga. Kito lah takuik kapado protokoler COVID. Untuang di Taratak Banca masih istiqomah urang baribadah. Tampek lain, masajik, batutuik, Pak, kecek Pak Pangurus tadi. Masajik ditiadakan salat Jumat. Tidak bermasker, dak buliah masuak masajik. Lapiak diguluang, takuik ka virus. Ah, kito jadi ayat lo, kadang dek urang nan bato-bato utak ko, ah, jadi muka lo batutuik kini. Oh, ko ayat dek ko, dalil dek ko. Nah, inyo yo dak jo nak ka Jumat doh. Awak dak tatap boncang, apo lo bari takuik, kito dak bacampur doh, iko jo urang baru. Dak baitu, Mak? Ado pakai-pakai izin. Izin Allah, mano tinggi izin protokol COVID pado izin Allah. La taraka syai'un illa bi iznillah. Tak bagarak suatu apapun kalau tak izin dek Allah. Baliak kito ka situ baliak. Ah, siko iman. Memang huru-hara akhir zaman tu, iman manusia dipertanyakan. Urang manggeser. Huru-hara akhir zaman ka banyak. Tapi jarang kito nan namuah babaliak. Ad-du'a silahul mu'min. Doa sanjatonyo urang mukmin. Ah, kini sajak corona lah mulai bangkik doa tulak bola. Dulu babatalkan tahlil, babatalkan doa tulak bola. Ah, kini lah bangkik baliak. Allahumma ksyif anna minal bala'i wal waba'i wal fahsya'i wal munkari wal corona. Ma la yaksyifu ghairuk. Apa masalah corona, oke, dalam doa? Aneh. Ah, kito di Taratak Banca, kito paling ujuang. Dak ado urang nan lain doh. Dak usah takuik. La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Jan takuik, jan gentar. Allah bersama kita. Lah. Bundo Nabi Muhammad manganduang Nabi Muhammad 9 bulan 12 ari. 9 bulan nan ponuah, sudah itu Rabiul Awal tu tapakai 12 ari. Di ari ka-12, 12 Rabiul Awal, Nabi Muhammad lahir. Kan 12 Rabiul Awal, nah? Ah, 12 Rabiul Awal Nabi Muhammad lahir. Selamat, Aminah. Engkau wanita pilihan, rahimmu terpilih untuk mengandung penghulu sekalian nabi. Gadang tibo. Datang Nabi Nuh. "Assalamualaikum, selamat, tahniah Aminah. Engkau wanita beruntung, engkau mengandung Nabi Muhammad, pemimpin sekalian nabi, rahmatan lil alamin." 9 bulan lamo dikanduang dek bundo, sambilan lo arwah Nabi datang maagiah selamat ka Aminah. Ibu salamo manganduang, lai siapo nan tibo? Ambo tanyo ka rangkek ambo, "Bu, katiko ibu manganduang ambo, lai siapo nan tibo, Bu?" "Ndak ado doh, abang ajo taruih." Ndak ado nan lain, abang ajo taruih. Atau apo dek takolak pun? Dek awak kali apak anak awak lo, ndak? Hah? Ambiak kore dek kolak. Hah? Ko dak bagora-gora, iyo, Bon, nah. 9 bulan lamo, sambilan lo arwah Nabi manamui, mangucapkan salamat ka Aminah. Salamat, Aminah. Lah 9 bulan. Masuak ka nan 12 ari lai. Nan 12 ari, di siko kejadian bermacam-macam, peristiwa bermacam-macam tajadi. Detik-detik Nabi ka dilahirkan, bermacam peristiwa, tragedi, fenomena alam terjadi, nan dak pernah terjadi. Di antaranyo, padam api nan disomba dek urang Majusi. Api keabadian, lah 200 tahun api tu tak pernah mati. Di detik-detik Nabi ka lahir, padam api tu. Angin tidak, ribuik tidak, badai tak ado, topan tak ado, api padam, cek, ilang. Heran urang. Peristiwa yang kaduo, koriang Talago Sawahah di Yaman. Talago tu dak sagodang tobek awak, dak sagodang Danau Singkarak. Dalam samalam, cek, ilang ajo aia. Heranlah urang, apo nan tarjadi, fenomena alam. Nan katigo, beruntuhan barhalo-barhalo nan tagantuang di Ka'bah tu. Ko detik-detik Nabi ka lahir lai mah, jatuah barhalo nan disombah dek iyo kafir Quraisy. Nan bagantuangan di Ka'bah tu, dulu Ka'bah tu ponuah dek barhalo, jatuah. Tanpa ado nan maruntuahkan, jatuah sorang. Heran urang. Peristiwa berikutnyo, datang tentara dari Yaman. Tentara bergajah, pimpinan Rajo Abraha, ingin memusnahkan Ka'bah, ingin maruntuah Ka'bah. Nyo bawo gajah, nak ka pai manundo. Nyo bawo tentara bergajah. Nyo buktikan dek Tuhan dalam Quran, dalam surat Al-Fil, ya dak? "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tairan ababil, tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul." Tidakkah kalian memandang bagaimana Tuhanmu berbuat kepada tentara bergajah? Nyo datangkan, "Wa arsala alaihim tairan ababil." Kami kirim kepada mereka, ha, tentara ababil, burung ababil. Nyo gungguang kareke dari naroko, batu-batu kareke. "Faja'alahum ka'asfim ma'kul." Nyo lantiang je itu. Mako tajadilah urang tu, tentara tu, seperti daun dimakan dek ulek. Tobuak-tobuak sarupo bungo nan populer kini, janda bolong. Kan iyo dak? Itu tobuak-tobuak kaladi, tobuak-tobuak, ah, viral lah itu kini. Apakah itu? Ambo pandang di Muzdalifah, kejadiannyo tu di Muzdalifah, Pak. Ko Mekah, ko Padang Arafah, ko Muzdalifah. Antaro Padang Arafah dan kota Mekah, ado namo tompek Muzdalifah. Urang dari Padang Arafah taruih ka Muzdalifah, nyo kumpuang batu, tuak parimbek di Mina nanti. Jamaah haji di situ. Ambo caliak banyak batu tobuak-tobuak. Bantuak embe plastik ditimpo dek api. Memang ado. Tapi, wallahu a'lam ya. Entah itulah bekas-bekas tentara ababil. Entahlah. Ah, di Muzdalifah kejadian. Kejadian berikutnyo, tibo cahayo tangah malam, langik torang bak dibasuah. Heranlah pandeta Yahudi dan Nasrani, apo nan ka tajadi? Pado malam hari langik torang ajo. Bulan tak tampak, bintang tak tampak, cuma langik torang tangah malam. Nyo bukak kitab dek pandeta Yahudi dan Nasrani, oh, ka lahir pemimpin akhir zaman, lah ado dalam Injil, dalam Taurat, dalam kitab-kitab agamo terdahulu. Sampai 12 hari, di malam ka-12 Nabi ka lahir, turunlah Jibril bersama dua bidadari. Dalam kitab Sonji disabuik bidadari, Aminah Az-Zuhriyah. Dak bidadari sabananyo. Roh ibu Nabi Isa. Siapo, Bu? Maryam. Roh Maryam turun dan roh istri Fir'aun nan manulung Nabi Musa katiko anyuik di Sungai Nil dulu. Bayi Nabi Musa kan baanyuik, ya dak? Hanyo tulung dek istri Fir'aun, Siti Asiah. Asiah. Turunlah roh Asiah dan Maryam. Nyo bawo dek Jibril untuk mandampingi Aminah ka bersalin. Katiko Aminah lah dikawani dek urang baduo ko, dek roh nan baduo, Maryam dan Asiah ko, mangecek Jibril, "Aminah, dak ka lamo Aminah ka bersalin lai. Sonang-sonang, berbahagialah Aminah. Baco doa ko Aminah, supayo mudah Aminah nanti melahirkan, bersalin." Diajalah doa Aminah dek Jibril. Nan doa ko sampai ka kampuang kito, dek rang tuo-tuo awak dulu dijadikan doa ko sabagai ubek salusuah. Lai mangarati lah siko salusuah? Iyo, Pak, ya? Nak murah malahian. Baambiak aia sagaleh, datang ka urang pandai, tolong baco. Ah, tu awak gabungan aia, nak? Jadi baco doa ni. Ah, doa ko sabonanyo nan dibaco. Ah, diminumkan ka urang ka malahian, lah taraso, lah pocah katuban, lah ado tando ka malahian, dimintak aia salusuah, nyo minum, ah, bauing sangenek. Malintang juo urang dulu anak lahianyo. Sonsang juo dulunyo dah. Malintang juo, lipek pandan juo, dak ado nan basesar, baoperasi takah kini. Atau lo dek doa off, dukun baranak aja. Apo doanyo? Ah, bagi nan ka baniaik juo baranak, apo doa ko nanti? Doanyo, apo dari kolam? Ah, oh, dah, aku dak ado dukun-dukun, eh, doh. Kau kaji dalam kitab Fathus Somad, kito dak ado kini kaji. dikaji doh. Kaji-kaji dukun ndak masuak doh, tapi dukun tu urang pandai tadi. Jadi awak urang bodoh nah. Ambo ndak ka manjadi awak urang bodoh, siko manjadi urang codiak. Dapek doa tu dek awak masiang-masiang. Yo ibu ko ndak ka bi tolong baranak lai doh, anak cucu kan ado nan ka bi baranak. Apa dek awak doa tu? Ndak ko dek awak anak cucu doh, oke? Bunyi doanyo, Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu biwajhillahi, u'izu bil wahidin somad bima kulli sarri hasad. Duo patah. U'izu bil wahidin somad. Ulang lai. U'izu bil wahidin somad. Aku lindungkan, aku selindungkan ia yang dalam perut ini, ya Allah, kepada tempat meminta kepada Allah. Bima kulli sarri hasad. Dari sekalian kejahatan, sihir, dengki, kehasad. Tu doa. U'izu bil wahidin somad bima kulli sarri hasad. U'izu bil wahidin somad bima kulli sarri hasad. Nah, manuruik ambo tu, awak yo baranak lo liaknyo. Wak apa-apa doa tu, awak baranak liaknyo. Lah bacatat. Ambo dak mulang beko lai doh. Kok mulang ciek lai, mintak sore lai. Kalau kini gratis. U'izu. U'izu bil wahidin somad. U'izu bil wahidin somad bima kulli syarri hasad. Nah, bacoan ka aia, diminumkan, nah, tu doa. Malintang juo urang dulu, anak lahia, sonsang juo nyo, tapi tolok dek doa, urang picayo dan yakin. Kito kini, ni dah tolok lai operasi ajo lah. Untuang lai ado BPJS. Murah baranak, gratis, kok indak koneh 6 juta. Baru mancogok anak ka bumi lu, alah buek utang 6 juta. Konon kok kodang bisuak. Kayak gitu nah. Ako beda ibu dulu dengan ibu kini. Ibu kini dak taraso baranak deh doh, Bu. Dak basabuang eh doh, dak basabuang nyawa doh. Pingsan, tu lah ado ajo anak. Ibu dulu disongi-songi, ko kadawek ko main bonsu. Duduak moduak, togak mondeh, nan Aminah dak takaitu malahian doh. Aminah nyo baco doa tu nyaman ajo. Malah sajak dari hamil, Aminah dak buncik, dak gombong, dak gonduik poruik e doh. Data jo poruik e manganduang Nabi Muhammad nyo. Sonang ajo nyo, apo dek sonang, apo dek data jo poruik e. Ambiak karuang ciek dek awak, tu iduik senter, senter ka dalam karuang tu. Masuak cayo ka dalam tu. Yo dak? Masuak cayo senter. Kan dak gombong karuang dek cayo tu mah. Nabi Muhammad tu nur ala nuri. Ado biaso ajo poruik e. Nyaman e. Dak si lasak dalam kanduangan tu. Anak awak tando ka jahek lah nampak sajak dari manganduang. Lasak gilo manyipak, mangatuyang, antah main bola dalam tapo. Sajak dari dalam poruik lah lasak, lahia ka dunia. Oh, tali pusek malilik bahu. Malilik. Gak sangiak tangi dak kalua, lah godangnyo bagak, bunyi barau-barau, bunyi murai tacabuik ikua e. Heboh! Jahek! Karano dak lo pandai maobangkan doh. Anak dapek laki-laki, apak e dak lo pandai maobangkan doh, suluah urang. Tapi anak padusi antah ka mangapo, dak pandai. Sakik anak ibu kini dak takah amak dulu, amak-amak bunda-bunda dulu. Sakik anak ubek nyo cari, sakik anak kini apo? Nyo foto nyo jadi status anak e. Masuak ka Facebook, GWS. Semoga cepat sembuh nak dis ayah. Ibu dulu terampil. Sakik anak e tahu deh, ado gejala tahu. Ibu-ibu kini manjo. Sehinggo anak mulai tak batarotik, wajar. Kalau kami di Palangkik, dak masak aia. Ado pakai siko, Pak? Leh, istilah dak masak aia mah. Anak dak batarotik, bapo anak ka masak aia? Ibu pun dak masak aia, dah nyo bali aia galon. Iyo dak? Ibu-ibu sandiri pun dak lo masak aia dah. Nyo bali galon, aku bongi kan bali galon kambuah sudah. Lahia Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lahia dalam keadaan manangkuik. Manangkuik nyo tinggadan kapalonyo, nyo ucapkan kalimah, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar." Tu nyo baco dek bayi Nabi Muhammad. Lahir dalam keadaan lah berkhitan dan lah bapotong tali puseknyo. Di ko ado lo urang pandai-pandai ko mangaji, koratan pusek Nabi Muhammad ka jadi apo? Jadi manau. Hah? Di mano lo kau dapek kaji kata itu? Dak ado. Nabi Muhammad lah bakorek pusek sajak dari kandungan. Lahir lah bapotong pusek. Lah bakhitan. Ah, tapi di dalam kitab Sonji, Barzanji, Nabi Muhammad ko dikhitan umur 7 hari. Ah, bagaimana ni? Yo, wallahu alam. Alah lahia Nabi Muhammad. Lah maulud Nabi kito namuah. Nan dikatokan maulud tu adolah maulang lahia Nabi Muhammad. Tujuannyo apo? Nak tahu dek awak siapo Nabi awak. Baitu sejarahnyo. Nabi awak yatim sajak dari dalam poruik. 4 tahun umur Nabi, Nabi ibue mati. Yatim lagi piatu. Makonyo Nabi mangatokan, "Aku," kato Nabi, "dengan anak yatim samo jo tunjuak jo ampu." Siapo nan sayang ka anak yatim, berarti sayang ka Nabi. Siapo nan bonci ka anak yatim, berarti bonci ka Nabi. Itu aja nih. Tanyokan ka diri awak masiang-masiang. Lai sayang kok awak ka anak yatim? Pasti lai jawek. Lai sayang awak ka anak yatim? Pasti lai kan? Dak salah dugaan ambo. Lai pernah mambali baju anak yatim hari rayo? Ha, tuan. Panduto anak. Mako patuik Quran mangatokan, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Tahukah kalian orang yang mendustakan agama? Urang panduto, urang panduto agamo. Yo lah. Ah, untuang lapeh ceramah muluik nyo sosa kain dapek dek Buya. Tahun ka tibo hari rayo, bolin baju anak yatim. Tahun ka tibo tahun ajaran baru, bolin buku anak yatim, bolin baju sapatogak dek anak yatim. Ah, tu baru iko hikmah maulid Nabi. Kalau dak juo doh, ah, pacuma kito maulid Nabi, pacuma ambo diundang kamari. Iko hikmah maulid Nabi tu, Pak. Sayang kito ka Nabi, sayangi anak yatim. Bapo ka mantan, kok sayang ka Nabi, ka diantan nyo nasi, nyo lah mati, tak ado lai. Nyo lah bakubua. Ah, sayangi anak yatim, samo sayang ka Nabi. Banyak berselawat ka Nabi, tando cinto wak ka Nabi. Nak sapayuang wak suok di akhirat jo Nabi. Nabi, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Lah ado di pado diri Nabi tu suri tauladan, suri nan ka ditonun, gunjai nan ka disudahkan, lah ado di Nabi awak sado alai. Ah, tapi kito apo ayat kito? Sabar awak, Nabi awak sabar, kato urang. Awak dapek masalah, contoh, Bu. Awak dapek masalah, weh. Sabar awak, Nabi awak panyabar. Inyo Nabi, den ndak Nabi doh. Kan tu ayat awak tu. Tasingguang Nabi awak, ketek ati Nabi. Itu wak sabuik. Sedangkan Nabi tu suri tauladan, kito mangecek. Nyo Nabi, den ndak Nabi doh. Ketek ati Nabi. Nabi Muhammad nyo taat, nyo Nabi dapek wahyu tu iyo, den ndak. Awak insan biaso, manusia biaso nyo, ketek ati Nabi. Nabi tu cinto ka awak sabonanyo. Bapo cinto Nabi ka awak? Pado suatu hari di Madinah, Nabi bacarito dalam masajik, togak Nabi, "Wahai para sahabatku, aku kini sadang manampak sabuah talago ko," kecek Nabi. Nampak dek ambo talago. Talago ko airnyo bukan main nikmatnyo. Dak ka diagiah untuak urang di dunia doh. Nan ka mandapek aia ko, nan ka minum di aia talago ko nanti adolah saudaro aku, kato Nabi. Batanyo sahabat ka Nabi, "Siapo saudara engkau tu, Rasulullah? Jadi kami ko dak saudaro engkau doh. Lah takai ko kami mati-matian mamparjuangkan, mambela engkau, mamparjuangkan agamo. Harta, nyawa lah ambo agiah untuak parjuangan agamo, untuak mambela engkau. Indak ko saudaro engkau kami ko, Rasulullah?" kato sahabat. "Bukan, kalian bukan saudaro aku, kalian sahabat aku." "Ah, siapo saudaro engkau tu, Rasulullah?" "Saudaro aku tu adolah urang nan tak basuo jo aku, tapi baiman kapado